Naimbag nga oras, at dati nga mismo dito'y Kawayan Central School. Tente kumustain, tinaso nga pagadalan, ken kastameten, di mapaspasang nga sangan, nga alumni homecoming, iti Kawayan Central School. Ti makapatpatang, ti dahito nga gundaway, ti napintas na saririt aktibo nga principal ti Kawayan Central School ni Dr. Mylene Alambat. Ma'am, good naimbag nga oras mo dito'y IFM Vegan. Naimbag nga aldaw met ken ka, Sir June. Welcome to our school. Thank you, ma'am. Di panang pasangbay mo kanyami. Thank you iti oras mo para iti IFM Vegan. Thank you, met sir. Anos yo nga imay dito pag-eskwelaan tayo. May isa kadagiti sagsaganaan tata iti Kawayan Central School ket detoy alumni homecoming. Ti mo nang panakipatpatang tayon ken ni Ma'am Mylene kun atilatan ket medyo nai-postpone detoy nga activity, nga dakkel nga activity iti Kawayan Central School ket nairana tatta nga isu na iti principal. Ma'am, kana kami man ti impormasyon panggep tattaken detoy sagsaganaan nyo. Sagsaganaan tayo nga alumni homecoming. Yes, sir. During the administration of Mrs. Maria Teresa Dulatre, at dati nainaw nga Grand Alumni Homecoming in celebration of the 100 years iti Kawayan Central School, sir, na established in 1920. However, haan nga na-realize dito nga panagdeden na kasi pandemic idi. So, all systems go idin, sir. Dapat is t-shirten, nagmi-meeting, te kada coordinator. Ngem daksang gasat, sir, tahangan natuloy. So, after 5 years, 105 years tatan, sir, ti Kawayan Central School, ket adamanan dito nga plano ti panakatuloy iti Grand Alumni Homecoming iti Kawayan Central School. It will be for 105th years of Kawayan Central School, sir. Naggapon na tinangiriingen nga may tuloy tatta 105 detoy pagadalan from alumni, from Kanyayo ditoy Central. Actually, sir, adu dagiti alumni tayo nga agdamdamag nga kaano may tuloy ma'am di Grand Alumni Homecoming. Ken may sapay, sir, nakakabil daytoy may nga project tayo nga may nga project tayo di annual implementation plan tayo. Nga since patyen mi launay nga ti alumni ket partners me in the implementation of the programs, projects, and activities of Kawayan Central School. So it is fitting adamet iti aldaw nga panagdeden na tayo to rekindle old friendships ken kastamet i-recognize da kayo kasi da kayo ti sanggir ti Kawayan Central School, sir. Dumagan na ni Ma'am Mylene kasano tirik na natatta nga isu na iti nairana nga principal nga may tuloy matlaengen detoy alumni homecoming. I feel so grateful, sir, kasi kunak nga di meeting mi, di planning meeting mi, di Sabado nga, although sa anak nga nagbasa ti Kawayan Central School, sa anak nga alumni, I consider myself as an adopted daughter of Kawayan Central School, naikanak ti pagkakataon nga may agserbi dito'y eskwela. So, of all the schools, ti Kawayan, adu ti eskwela, naikanak ti pagkakataon nga may agserbi dito'y. So, alaak di nga gundaway. Tapno agserbi kami with the teaching and non-teaching staff. Ken i-realize mi dagiti adu nga projects, adu nga dreams mi para ken deto yung eskwela, sir, para ti pagsayaatan dagiti basbasa dito yung Kawayan Central School. Ma'am damom ti may pwesto dito Central? Yes, sir. First time ko kasi dati nakipantay Tamurong Elementary School as a classroom teacher. And then din nagbalinak mat nga school head, sir. Di Jayak Fuerte, the assignment ko, sir. So, 5 years sa Dijay and then na-transfer dito, sir. Ma'am, kumusta tatta iti amok kada digiti active nga alumni tatan nga mangisagsagana nga kadwayo dati homecoming. Kumusta ti mariknay suporta tunggal maysa dagiti batches dati grupo-grupo tatan. Kumusta ti panaki-collaborate da partner da kanyayo, ma'am? Idi sakbay ti meeting, sir, agit ited kami dagiti surat kadagiti alumni kasla
medyo alawan summit ti umay kung Mhm. kunami. Ngem idi narugyan meeting kami idi Sabado kunak kanyada nga we always begin with the single step. Tapno Mhm. mairugi detoy kunak. So, very positive, sir. Nakigtutak ta bigla nga nagkwa with the creation of the group chat. Mm. Ala nakaragrag sakmot kan sir, ta nakapinpintas ti feedback dagiti alumni tayo, aglalo dagiti adda ti balasi utaaw. Palalo ti ayat damat nga umay maki alumni kuma Mhm. maki homecoming. Ngem adun summit dagiti makaumay adu dagiti saan. So anyway, dayjay gagarda nga umay ditoy eskwela ko mamakipagragrag sa circuit dakkel day nga motivation kanya min tapno i-post through mi daytoy nga activity. Mhm. Nay adati umuna na tulagan ni ma'am deti December iti pan nakarabid na deti nga homecoming Yes sir, pinili mi ti December kasi adu dagiti agawid nga umay magbabakasyon. makipasko ag Okay. bakasyon. And then pinili mi iti 2021 naipar na ti Sabado Domingo Mhm. para kadagiti kakabsat tayo nga agup opisina tapno makaumay da ken dagiti agawid Mm. agapo Manila ken sabsabali nga lugar nga agtartarabaho sir maka-join da iti kwa. So December 2021, 2025 sir. Mhm. To ti alumni homecoming tayo. Mhm. Um, may sa kadagijay dyan no challenge tattaken deti alumni homecoming awan pigayam ti set of officers iti alumni association ngem talaga nga mayat di pa nagipatangyo kadagitag serserbi nga coordinator sen ma'am. Mhm. Idi kano 2000 sir adan sa dagiti na elect nga officers. However, dagiti dadduman san sir ket medyo nataydan sa didaduma. Oho. Oo. Kasaha nga kompleton Mm. kung natay man laing di set of officers tayon. So ti maysa nga gagem tayo pay sir no apay nga alumni homecoming tayo ket tapno maka-elect tayo. Iti Mm. set of officers tayo nga isudan to iti spearhead dagitoy activities tayo. For the time being, into no second meeting sir, insuggest ko nga agkuha tayo ti ad hoc committee Mhm. tapno isudan to iti mangtutok iti daytoy activities tayo sir tapno naan-anayas di panakay patungpal dagiti na plano nga activities tayo para ti alumni homecoming sir. Mhm. Nabanggit yo ma'am dagiti activities nya ti manamnama detoy duang aldaw tatta ma'am nga homecoming. So ti first day sir addan to ti fun run, fun walk tayo to be Mhm. followed detay Thanksgiving mass. Mhm. And then, adda ti CCS Fiesta nga po nami, sir. Ag program tayon to, ag elect tayo ti officers, and then sumarunon to, sir, datay bingo and parlor games. Mhm. That will be for day 1. So, jay, kuha tayo, sir, CCS Fiesta ko na tayo, ti pangal daw tayo to, sir, ket potluck every batch, ag Okay. salo-salo, luncheon salo-salo, sir. And then, ti second day, sir, isunto ti morning, sir, iso iti motorcade Mhm. around Bigan and Kawayan. Nakaad-adu tayo. So, maragsakan kami met nga mangipakiparang iti buong Metro Bigan no kasano kaadun ti naparto at iti Kawayan Mm. Central School throughout the years. And then after today, the motorcade tayo, sir, will be a day with your batch. So, kanya-kanyang Mm. lakad to, tibat, per batch. And then, iti rabi, sir, ison today, a night of music na kunami. Agsasala, a night of music, fun, and entertainment. Mhm. And then, DJ tayo pay nga uh, uh, maaramid iti oath-taking iti elected officers, sir. Ken, addan to ti maaramid pay nga awards night, sir. Para kadagitay outstanding alumnus and Mhm. alumna iti Kawayan Central School in the different fields. Field of business, education, religion, kasi sir. And then, addan to pay iti muse of the night, sir. Mhm. Nga popularity contest. So, degi tinagtutulagan mi nga initial circuit per decade. Tapno halunay Oh. ado. Kasi nagadun, sir, eh. Oo. So, i-cluster tayon to, for example, from 1961 to 1970, mga kas dito, sir. Okay. Ngem, dagito yung activities, sir, ket maplanchan to nga nalaing
to no second meeting tayo. Mhm. So kasla di first meeting nga nangyari di Sabado Circuit kasla ko meet and greet. Mhm. Initial planning pa lang sir, tapno may padamag da nga adda ti maininaw nga 105th anniversary ti Kawayan Central School Grand Alumni Homecoming. Mhm. So gapo na ti kaddatay matata dito opisina ni Ma'am Mylene tapno di kas taket ori kas kasano makatulong ti IFM Vegan ti panang Yes. ipakamo detoy kadagiti alumni iti Kawayan Central School. Yes sir, apresyaren mi launay ti yumayo tapno kadwada kayo nga mangiwaragawag. Dahito napintas nga damag para iti mapaspasangasangan nga panagtitipon dagiti alumni iti Kawayan Central School. And mesa ka nga alumni ditoy sir, we are so grateful ta adda ka kadwami nga mangipadamag globally kuna man laengen ta amok nga ti IFM ket sanla nga entire the Philippines, madengdengeg pay, ganat abroad. So, dagiti alumni ti Kawayan Central School na dardaras. Mhm. Ipan nakadamag da, sir. Mhm. Thank you, Ma'am. Gundawain ti man lang dito yung kumusta pay iti Kawayan Central School, malaksid ken deti nga alumni homecoming, malaksid deti nga dakkel nga event iti deti nga pagadalan ket may sapay nga dakkel nga sagsaganaan da Ma'am Mylene ken dagiti kadwa na ti panagbalin nga Kawayan Integrated School. Ma'am, kumusta tatta deto yan? Muk nga medyo pakakumikuman nyo latta, paperworks and everything. Talagang on the road din, ma'am, nga integrated school iti Kawayan Central. In terms of papers, sir, dagitay kailangan tayo nga i-ready, naka-ready, or orayan milaengen deti resolution yo from the Sangguniang Bayan. Ti support yo iti panaka-convert iti Kawayan Central School into Kawayan Integrated School, sir. Kasi patya milaunay nga adu ti matulungan mi nga estudyante. Kasi upat ti feeder barangays tayo, dito talo nga doon ken ano ng menor. So dagiti estudantenton sir, haandan ton nga masapol nga mapandi di Ilocos National High School wenno iti kabangibang nga schools. Ta addanton iti Kawayan Integrated School sir, addanto high school tayo ditoyen, ag-offer tayo to iti grade 7 initially. Barbarang sir, ma-approvean. By next school year ton, ma'am. Yes, sir. No, ready la. Kaya di dagi papelen, sir. Ipasa mi di division office. And by next school year, sir, very positive tayo nga ma-approvean, sir. DJ arapaap tayo. Ma'am, makita yu ti manipod ka dagiti daddo nga stakeholders, especially the parents nga talaga nga dati call nga ag-integrate iti Kawayan Central nga talaga nga ag-offeren iti at least junior high for the meantime. Yes, sir. Actually, idi inangay mi idi si first General PTA conference, sir, para iti dayto nga school year in the Tagmi, dayto nga ganwat. Ket nagkandak kami, sir, ti survey. Iti naganak. Ket very positive, sir, amin dansa nag-answer nga mayatda nga mapaadda iti Kawayan Integrated School ta iti rasunda nang rona unay financial. So maka-save ti plete dagiti ubing ken DJ maasiganda iti eskwela nga and then proud da nga ti education tanak daket from Kawayan Central School tuloy-tuloy sir from elementary to high school. So kun nadamat sir ket nasaysaya at ma'am tapno as-asi dagdagiti anak mi ditoy balay nadardaras mi ida nga makita. Kung nada med sir, kaya no dati problema, nadardaras kami nga makaumay, kung nada sir, so dagiti concerns dagiti naganak sir. Kumusta ti classroom to, ma'am? For the meantime, numan grade 7 pilaeng, pila makikita nga concern deti ma'am diti central? Actually sir, ket kwa, ti classrooms mi ditoy ket excess. So adda ti duwa nga classroom nga available nga nakalaan para iti Kawayan Central School. So, di pay laing certain kabil ko di ayan ti plano mi. Ta kailangan ngamin mangikuha ka ti magidatag ka ti feasibility study, sir. So, di timpam mi, dati excess nga classrooms mi. And at the same time, sir, dati gabaldon nakita met awan mag-occupy. Baka mabalinto pay lang nga temporary nga classrooms da. So, adda pay DJ, sir, di ko nakngarod dua di likod. So, awan met nga tati problema tayo and idi imbaga ken ni Mayor Jeremy daytoy nga
initiative, sir, very positive isuna, sir, nga ti suporta na ket 100% kuna na pay kanya nga ma'am agaramid kan ati resolution yun iti building tapno ipasatan ma'am tapno da madadaan nga building da kung kunana ni mayor so nga maragragsakan nak sir ta very positive ni mayor All out ni all out support Mayor Jeremy, ma'am. sir. So, physical structure ang problema, ang concern para it integrated, ma'am. Yes sir kasi no daman bilang baro nga building nga may pan nalawa pay laeng sir DJ likod amumot sir Well, ma'am. adu pay laeng ti mabalinta nga pagpatakderan ti building na sir. Sa bali pwede ti planong nga numabalbalin dahil sa sports. Para When ti sir, sports. okay pilaeng sir kasi dito sports complex ni Bagbagak idi opening ti klase nga pinarukoden ni ma'am. Ada may DPWH nga nagrukod sir. Dito'y baet sir ti kwati building tayo likod. Di likod ti buildings mabalin pa lang nga patakderan sir ti kwa kasi nalawa pay laeng and then dito'y side na dito'y banda na ti amyanan. So, may isang advantage. Ti Kawayan Central ta medyo okay pilang dito yung area, ma'am. When it comes to land area, talaga nalawa, sir. Adda pala pagpataderan tayo ti building tayo, ma-accommodate na talaga yung gana ti senior high. So, Mayor Orela, yan ti panangipasan, ma'am, Digi Division, talagang hopefully tuloy na tuloy, deti next school year. Yes, sir. Di laing kasta na connected tayo, di laing in resolution coming from the Sangguniang Bayan. Okay. Your Orela. Ma'am, kumusta ti enrollment tatta? Medyo more than a month or a month after the opening. Kumusta compared idi last school year ti enrollment tatta, ma'am? Dayta nga road, sir, ta nagpababa iti enrollment tayo by 26 pupils. Ti drop na. So, kung namin nga road, api nga nga nagpababa ket agcha-child mapping kami met nga ubing at age level katwa siguro sir nagkwada lang ti family planning talagang nagpabasi kasi di nagpapatang kami di kadagiti kakadwak nga school head sir same met ti problema mi nga agdra-drop ti enrollment mi sir kasi siguro pang family planning dagiti ko kung kunami nga rod sir Nasyadong ipagpabiro kanya yung dagiting at pinyo ti DepEd, ma'am, tamok nga magdadagi buwaba nga enrollment kat biro kanyo kunadan sa kabilin kanya nga rod sir dahil so nga dati programming nga child mapping kasi ti enrollment mi ti grade 6 idi sir nga pinagraduar mi it's 64 tatalaeng ti simrek nga kinder mi is 43 so imagine dahil sir nga kuha na drop na. Ngayon, tilaksi din yung ma'am nga okay met so far after enrollment okay ti taray tatati operasyon diti central, ma'am. Kasi ni Apo sir awan met unay pay tagab absent adalang dagiti sumagmamano nga agsakit ngem hammet nga kwa sir nga di alarming kuma ti number na so siguro kas kadaywan na lang ti kas nga tiyempo ta tudtudo nga rod ngem okay met sir generally nga peaceful ken naanayas met ti panakapataray pay as of now sir iti Kawayan Central School awang met ti anya nga problema pay nga na-encounter mi. Ajay earthquake idi Ayun ma'am, kumusta kayo? When alan na train met dagiti bing adda pagnaan na talaga ti earthquake drill. Ta amuda met ti inubobrada sir nga nag-duck cover and hold idinalpas nga nag-shaken idi romwarak dagiti damit ten ayan ti evacuation area ta narwam na train da kami sir. Dilikod nga dagiti damit ten ay nagsaya at man tamuyo tinubobrayo kung kuna nga rod sir. Ken i-advise ko dagiti teachers tay bagbagad ma'am nag-nervyos kami kung kunada amumon at ikwan kung kuna nga rod no the aftershock na ti bantayan tayo dagiti pa kutubing dagiti danto agi stampede kung kuna nga rod sir ngem amuda met tinubobrada dagiti tubingan so siguro nagna dagiti quarterly earthquake drills nga mapaspasamak dito Kawayan Central School sir ken ti aming nga pagadalan mo tawan ti recorded nga cases nga nag-stampede nagdidinuron ti ubing kasi sir kaya nasuspingin sigida so nga dagiti earthquake drill mamayat ti participation nyo diti Kawayan Central. Yes sir. Daydi met ti maysa nga pa-check nga namayat ti panakay-adan.
dagiti being amudan to bubraendan when it comes to disasters, especially the earthquakes, sir. Mhm. May sabing ti kumustahin kini Ma'am Mylene ket kumusta dagiti personnel na kumusta dagiti aywanan na nga teachers diti Kawayan Central School ay ti dati nga gundaway ma'am. Kumusta dagiti teachers mo? Okay, met sir, still strong ti workforce Mhm. dito Kawayan Central School. Pagyamanan mi man ti LG yun, sir, ta pinatuludan da kami lata na maintain dito duwa nga volunteer teachers mi, sir. So dakkel nga katulungan mi no adda ti awan nga mestra when no adda ti rush report si suda ti katulungan Mhm. mi, sir, nga kwa dakkel nga banag. Ken dakkel nga banag dijay isuda ti kadwa mi nga agpa-remedial reading. Kadagiti bing nga struggling readers, sir. So dakas di nga programa tatta ma'am. When, sir, no datay nalpas ti klase dan, alaen damit dagiti bing nga dagiti medyo na-identify nga kwan iso ti remedialan da tumulong da, sir, nga remedial. So nagmayat kung kunami nga rod ket itutuloy ko man ni ma'am. Ni Mayor Jeremy. Mayor Jeremy ti mangipatulod latta dagiti volunteer teachers, sir, kasi ti sweldo da, sir. LGU. Shoulder ti LGU. Sir. Okay. Ma'am, may sa kadagiti madlaw na pagbaliwan dito'y panangimaton mo ti Kawayan Central tagtultuloy nga panang papapintas mo. Manipod ti ala daging ganad to'y uneg talaga taglawlaw talaga nga tuloy-tuloy dito'y beautification iti eskwela ma'am. Pagyamanak launay, sir, dagiti PTA. Kasi very supportive da. Ket deta laeng ti mabaling kumet nga may baga kadagiti kakadwa, sir, nga haan nga tumulong ti PTA no handa makita iti fruits dagiti itultulong da. So masapol nga ibanag tayo, iserbi tayo tapno maayayo da. So dagitoy pa nagpapapinta mi, sir, kada na dagiti beautification mi. Naggaputi SPTA proceeds, sir. Ken dagiti pa nagpa-popularity contest mi, dagiti, sir, ken MOOE. So digi lang ti mabaling ko pagpanakal, sir, nga very transparent kami when it comes to finances. Iso siguro nga adalat ta ti suporta dagiti naganak at makita damet ti pakaibanagan dagiti ko, sir. Sinta tamang ti presidente ti PTA nga kapartner yo? Idi last year, sir, ni Mrs. Marie Crisquila, ngem tatan, sir, ni Mrs. Rabago. Ti paminta nagre-elect kami ti officers. Sumayat ti pan nakidanggay da kadagiti nga patpatong palit eskwela ma'am. I went, sir, very supportive met ti PTA dito, sir, isula pagyamyamanan mi ta nawanda nga kabinulig mi aside dagiti LGU and alumni. Siguro narigrigat laeng ti improvement ti eskwela, sir. Tamo tayo met nga although DepEd has the biggest share ti budget, ado kami met nagbibingay, sir, nga eskwela. So hanala mapada. So napintas ti relationship ti alumni, SPTA, stakeholders, and LGU nagdakkel da, sir, nga katulungan iti eskwela ti panaka-realize dagiti kayat ni nga mapaadda. Ma'am, nagdakamat yung tatay dito yung Gabaldon Building. Kumusta dito, ma'am? Talaga nga for repair, for rehabilitation? Kung nalpas ti kuhanan? So far, sir, safe pa lang yung ado dagiti parten manen nga maan-anay. So, idi last 2 months ago siguro, adamit tim patulod ni Mayora nga may nang picture. Dagiti, ma'am, picture mi man dagiti parte nga needs repair ko na. So pinapa-picture mi jak amon to lang, sir, no nya ti development na. Ti kunami ko market as early as now ko man da repair ti Gabaldon, ma-repair ko man tapno masigod. Kasi narugyan manen ti anay, deta ti problema mi, sir, deja anay nga talaga. Hamet basta-basta nga garawen mi kasi ti Gabaldon nga min, sir, ket nakakwati culture and the arts. May pakada kanya dan, sir, ma'am. nakakasla ko maparte iti ko hanga basta-basta kami nga agkuti. So tila mabalim nga kutsi-kutsi, sir, dagiti baro, ma'am. when, sir. Okay. Well, may nabayag dagiti nga buildings and When Gabaldon road, sir, buildings. talaga nga man at the repair na data circuit from the national budget. Kasi wala LGU kasi. Okay.
Dagita-dagiti impormasyon na alam ken ni Ma'am Maylin, ti Director nga Gundaway, maminsan pay, inti alaen iti awis na kadagiti amin nga alumni, iti Kawayan Central School, para ken iti dakkel nga alumni homecoming, iti daytoy nga pagadalan. Ma'am, please. Kadagiti amin nga alumni, nagbasbasa dito'y Kawayan Central School, awisen da kayo nga may makipaset. Iti 105th Grand Alumni Homecoming tayo inton December 20 and 21, 2025. Umay kayo makipagragragsak dito eskwela, ken umay tayo, agtitinulong tayo para iti adupay nga plano ti panakapapintas ti Kawayan Central School. Ket namnamaen mi nga umay kayo makipagragragsak kada kami, dagiti alumni ditoy ken abroad launay, umay kayo, agawid kayo. Ket ituloy tayo detay saan nga natuloy nga alumni homecoming tayo iti pandemic. Possible, ma'am? Tinawen deto yan? Hopefully, sir, when tinawen, sir, nga celebraran tayon ton. Detoy, since may rugi tayon ton inton December, let's make it a point nga yearly kuma sir ket adda ti kastoy nga gathering tayo. Ma'am, thank you very much. Ti panang pasangbay mo kanyami dito napintas nga opisinam. Barbaring ta makapasyar kam tuman, mangala kam tuman update kadagiti nga patangan tay tatan, ma'am. Thank you, sir. Appreciare mi launay, sir, ti yumay mo. Si katikadwa mi nga mangi padamag kadagiti kakadwa tayo dito nga nagbasbasa dito Kawayan Central School, sir. Tapno maamuanda detoy nga activity tayo ta umay damit, sir, makipaset. Thank you very much, ma'am. Okay, thank you, Thank you, sir. ma'am. Thank you. Thank you. Ima ni Dr. Maylin Alambat, iti aktibo nga principal iti Kawayan Central School. Para nga ro dito IFM Vegan, ti pagayam yo, Idol June Ramos. Nimbag nga oras.